салом ва дар оғози боз як ҳафтаи нав дӯстони азиз бо хабарои тоза дар канори шумо ҳастем. Имрӯз 7 июн аст ва шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Дар дақиқаи баъдӣ аз он хоҳем гуфт ки Эмомалӣ Раҳмон ба бунёди роҳи Роғун, оби гарм, Нуробод оғоз бахшида ҳамзамон ба сода шудани равои тоҷикону ӯзбекон ба кишварҳои ҳамдигар розӣ шуд. Дар бархӯрди қатораҳо дар Покистон даҳотан ҳалоку захмӣ гардиданд ва дар ду сӯхтори хобгоҳи муҳоҷирон дар Москав зодагони Тоҷикистон ҳуҷҷату пулҳои худро аз даст доданд. шурӯъ мекунам аз он ки боронҳои шадид ва селфароӣ дар моҳи май ба иқтисоди Тоҷикистон миллионҳо доллар зиён овардааст. Дар ин бора Рустам Назаров, раҳбари Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон, дар суҳбат бо РИА Новости баён доштааст. Ба гуфтаи ӯ, зарбаи офатҳои табиии моҳи гузашта харобиовартарин дар 5 соли ахир мебошад. Ба қавли Назаров, селу обхезии 10 ва 11 май боиси марги 9 нафар шуда ба иқтисодиёт ва кишоварзии ҷануби Тоҷикистон ба маблағи тақрибан 10 миллион доллар зарар расондааст ки нисфи он ба шаҳри Кулобрус меояд. Бештар аз ҳама, яъне 4 ноҳияи вилояти Хатлон зиён дидааст ки дар он ҷо зиёда аз 128 ҳектар замини кишти ғалладона, картошкаву пиёз нобуд гардид. Рустам Назаров мегӯяд, барои қурбонёни офатҳои табиӣ то нимаи моҳи август хонаҳои хиштӣ бо масоҳати 100 метри мураббаъ сохта мешаванд. Дар натиҷаи бархӯрди ду қатораи роҳи оҳан дар Покистон камаш 30 нафар кушта ва даҳҳо нафари дигар маҷрӯҳ гаштанд. мансабдорони покистонӣ мегӯянд, дар наздикиҳои минтақаи Даҳаркии вилояти Синд як қатораи роҳи оҳани мусофирбар аз роҳаш берун шуда ба қатораи дигар бархӯрд. ҳанӯз ҳам шумори мардуми зиёд дар дохили қатораҳои роҳи оҳан банд мебошанд. Барои наҷоти онҳо гурӯҳҳои хос сафарбар шуданд. Сухангӯи роҳи оҳани Покистон гуфт, қатораи мусофирбари Каручи Саргода аз хати оҳан берун шуда ба қатораи дигари мусофирбар ки аз самти муқобил ҳаракат дошт бармехӯрад. Сарвазири Покистон Имрон Хон ваъда додааст ки қазия ба таври ҷиддӣ тафтиш хоҳад шуд. Президенти Тоҷикистон субҳи имрӯз бо сафари корӣ ба ноҳияи Нуробод рафта ба кори сохтмони роҳи мошингарди Роғун, оби гарм, Нуробод оғоз бахшид. Дарозии умумии ин роҳ 75 километр буда, арзиши он 350 миллион долларро ташкил медиҳад. Зимнан охири ҳафтаи гузашта Эмомалӣ Раҳмон тарҳеро имзо намуд ки равои тоҷикон ва ӯзбекҳоро ба кишварҳои ҳамдигар осонтар мекунад. Тибқи ин лоиҳа шаҳрвандони ҳарду кишвар ҳангоми расидан ба Тоҷикистон ё Ӯзбекистон дар муддати 10 рӯз аз лаҳзаи убури марз аз сабти ном ва сабти иқомат озод карда мешаванд. Интизор меравад тағйироти мазкур ҳангоми сафари расмии президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон ки рӯзҳои 10 ва 11 июн дар назар аст тасдиқ шавад. Зимнан дар пешурӯи ин сафар вазири кори хориҷии Тоҷикистон бо муовини сарвазири Ӯзбекистон рӯзи 5 июн масъалаи барқарор намудани ҳаракати автобусҳоро матраҳ карданд. Вазорати сармоягузорӣ ва савдои хориҷии Ӯзбекистон мегӯяд, дар ин гуфтушунид эҳёи хатсайри автобусҳо байни Тошканд, Самарқанд, Термиз, Душанбе, Хуҷанд, Панҷакент баррасӣ шудааст. Владимир Путин ба ҳукумати кишвараш барои то охири ҳамин моҳ таҳияи низоми эмкунии пулакии муҳоҷирон муҳлат додааст. Тибқи дастури президенти Русия, ҳукумат, минтақаҳо ва бахши тиҷорӣ бояд якҷоя масъалаи ваксинагузаронӣ ба муҳоҷирони меҳнатиро матраҳ намоянд. Путин ёдрас шуд ки бештари ин афрод дар соҳаи савдо фаъолият мекунанд. ӯ таъкид намуд, Русия метавонад ба хориҷиён имконият бидиҳад ки ба кишвар омада бо ваксинаҳои русӣ эм карда шаванд. саноати дорусозии ватанӣ минбаъд омода аст истеҳсоли ваксинаро бештар кунад, афзуд Путин. хотиррасон мекунам ки феълан мақомоти Русия танҳо шаҳрвандони ин кишварро ба маъракаи эмкунии зидди COVID-19 фаро мегирад. хабарҳоро аз Русия идома медиҳам. Русия бо дархости Тоҷикистон 4 шаҳрванди ин кишварро ки ба ҷинояткорӣ муттаҳам мешаванд истирдод кард. Дӯстони кулли Русия хабар медиҳад ки зодагони Тоҷикистон ба содир кардани ҷиноят алайҳи амният ва тартиботи ҷамъиятӣ, инчунин дар нисбати ашхоси алоҳида ва молу мулк гумонбар мешаванд. яке аз онҳо дар қатли 5 нафар дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ, дуввумӣ ба талоши ҷалби тоҷикон ба сафи гурӯҳҳои террористӣ дар соли 2016, севумӣ ба расонидани осеби ҷисмонӣ бо корду табар дар соли 2017 ва чорумӣ ба фирор аз комиссарияти ҳарбӣ муттаҳам будааст. бино ба итлои дӯстони кулли Русия, гумонбарон рӯзи 5 июн таҳти конвои махсус ба Тоҷикистон фиристода шуданд.
در روسیه میمونیم. در آخر هفته گذشته کاربران آزادی از سر زدن سوختور در دو خوابگاه مهاجران در مسکو خبر دادند. یکی از این آتش سوزی ها ساعت 2 شب 6 ایون در نزدیکی متروی سالاریوی مسکو به عمل آمد. در نتیجه به گفته مصاحبان ما حجت ها و لباس های تقریبا 50 نفر از مهاجران توجیه که در ساختمان و قبرستان خوانسک کار میکردند سوخته نابود شد. همین گونه شب 4 ایون یک خوابگاه دیگری مهاجران در منطقه ویشکی مسکو به کامی آتش رفت. در این حادثه نیز به قول کاربرانی که نوا را فرستادند اکثر مهاجران سند و پولهای خود را از دست دادند. این هم در حالی است که این شب و روز برای گرفتن پتنت و درست کردن دیگر سندها در نزد مرکزهای مهاجرتی روسیه از صبح بر وقت تا دیر بیگاه هزارها نفر نوبت میپویند. خدمات مهاجرتی تاجیکستان باری دیگر از شهروندان جمهوری که حالا در قلمرو روسیه قرار دارند خواهش کرده است که بودوباش خود را تا 30 ایون سال جاری به رسمیت درآورند تا از این کشور اخراج نشوند. به گفته خدمات تا 30 می به آنها با مسئله‌های گوناگون 17804 نفر از شهروندان مراجعت کردند. هنگام سنجش شهروندان قبل از سفر به روسیه بیش از 5000 نفر که در روی خط ممنوع وارد گردیده بودند از سفر به این کشور بازگردانیده شدند. مقامات تاجیکستان روسیه برای افزایش دادن پروازهای منتظم گفت و شنید دارند. در این باره رئیس اژانسی آویاسیون شهروندی تاجیکستان به خبرگزاری‌های روسی ابراز داشته است. به گفته اژانسی پروازهای موجوده برای قانع کردن طلبات کافی نیستند. این هم در حالی است که از 10 ایون تعداد پروازهای دائمی در خط سیر دوشنبه مسکو دوشنبه از 2 به 4 مرتبه رسانیده می شود. به قول اژانسی آویاسیون در 20 روز ماه می وقتی نرخ بلیط ها بلند بود به روسیه نزدیک 35000 مسافر سفر کرد. بعد اون که با طلب اژانسی قیمت بلیط ها پایین برده شد تنها در 10 روز اخیر حدود 30000 کس به روسیه رفتند. حالا رسما نرخ بلیط به روسیه $500 و یا 5600 سومانی تعیین گردیده است. شما سرخط رویدادها را تماشا دارید. در 2 روز استراحتی در اروپای تاجیکستان 5 نفر به هلاکت رسیدند. از جمله روز 6 ایون در شهر بوستان ولایت سوق 2 برادران 11 و 15 ساله در سیردریا غرق شدند. جسدهای آنها پیدا و به پیوندانشان سپریده شد. همان روز در شهر نارک در دریای وخش دختر 5 ساله به آب افتیده جسدش را هنوز نیافتند. همچنین در دریای ورزاب و کوفرنیهان بنابر رعایت نکردن قاعده‌های آبازی ساکنان 19 و 33 ساله نویه ورزاب و شغنان غرق شدند. جستجوی جسدهای آنها هنوز ادامه دارد. رئیس اتحادیه فوتبال اوکراین با نمایش پیراهن ورزشی دسته منتخب فوتبال این کشور باعث قهر و غضب در روسیه شد. در این پیراهن خریطه اوکراین جای داده شده است که نیم جزیره کریم نیز به چشم می‌خورد. بر علاوه در آن شعاری وطن دوستانه هم ثبت گردیده است. این پیراهن را دسته اوکراین از نوع شرکت در قهرمانی اروپا می‌پوشد. چمپیونات اروپا از 11 ایون تا 11 ایول در 11 شهر اروپا و جمله سنت پترزبورگ روسیه دایر می‌شود. رئیس اتحادیه فوتبال اوکراین در شبکه اجتماعی فیسبوک پیراهن‌ها را نمایش داده افزوده است که فوتبال بازان اوکراینی لباس خاص بر تن خواهند کرد. سخنگوی وزارت کار خارجه روسیه ماریا زاخارова از این اقدام انتقاد نموده تاکید کرد که اوکراین خود را به قریم روسیه همراه کرده است. و دوستان عزیز حالا فرصت است که برایتان درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات بدیم. بانک ملی برای امروز 7 ایون $1 را 11 سومانی و 32 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 71 درم تعیین کرده است. امروز از روبل روسی 154 سومانی و 20 درم مقرر گردیده است. بینندگان عزیز نشر نوبتی سرخط رویدادها را به پایان میبرم. اگر شما نشاهد حادثه شدید و عکس و نواری دارید که میخواهید نشر شود لطفاً با ما در میان بگذارید. من شما را فردا در همین وقت منتظر خواهم بود. خود را احتیاط کنید و روز خوبی داشته باشید.